Чӑваш Ен наци эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев сывлӑх сунатӑп. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑн 2013 ҫулхи бюджечӗ тупӑш енӗпе кӑҫалхипе танлаштарсан 12,7% ӳсме тивӗҫ. Прогнозпа палӑртнӑ тӑрӑх, унӑн калӑпӑшӗ 29 миллиард та 928 миллион тенкӗ пулмалла. Тӑкаксем 31 миллиарда яхӑн, дефицит 1 миллиард ытла. Паян Патшалӑх Канашӗ республикӑн 2013 ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2014-2015 ҫулсенчи тапхӑрти Чӑваш Ен бюджечӗ ҫинчен проекчӗпе халӑх итлев ирттерчӗ. Тавлашуллӑ самантсем чылай пулчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Саккун проекчӗсене Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн сессийӗн кун йӗркине кӗртиччен Министрсен Кабинетӗнче, Патшалӑх Канашӗн комитечӗсенче, Тӗрӗслевпе шутлав палатинче пӑхса тухаҫҫӗ. Экспертсемпе юристсем пахалаҫҫӗ. Депутатсем сасӑласа юридици вӑйӗ париччен вара халӑх итлевӗнче хак параҫҫӗ. Хальхинче те парламентӑн саккӑрмӗш сессине сӗнекен Чӑваш Республикин 2013 ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2014 тата 2015 ҫулсенчи тапхӑрти Чӑваш Ен бюджечӗ ҫинчен саккун проекчӗ темиҫе ала витӗр тухнӑ. Бюджет проекчӗпе республикӑра пурӑнакансем Чӑваш Патшалӑх Канашӗн сайтӗнче тата Республика хаҫатра паллашма пултарчӗҫ. Унпа ҫыхӑннӑ сӗнӳсене ҫынсем ҫырупа та ярса пачӗҫ. Бюджета хакланӑ чухне каламалла ӗнтӗ, унӑн социаллӑ ыйтусене татса пама тӑрӑшни. Темӗнле пулсассӑн та ҫыннӑн вӑл пысӑкрах шалу илет, пӗчӗкрех илет, лайӑхрах пулма тӑрӑшать. Ҫавӑнпа патшалӑх енчен чылай пулӑшу пани, вот кунта ача сачӗсем пирки, ытти пирки ӗнтӗ укҫа-тенкӗ ыйтаҫҫӗ, вӑл тӗрӗсех. Ҫав вӑхӑтрах производство аталанса пымасассӑн эпир социаллӑ политикӑра тӑратнӑ ыйтусене татса пама питӗ йывӑр пулать. Халӑх итлевне уҫнӑ май Патшалӑх Канашӗн комитечӗн председателӗ Анатолий Князев бюджет проектне сӳтсе явма 349 ҫынна йыхравланине палӑртрӗ. Кашниех ыйту пама пултарнине шута илсе тухса калаҫакансене хӑйсен шухӑшӗсемпе кӗскен паллаштарма ыйтрӗ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков чи малтанах ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет пӗр пин те 500 страницӑран тӑнине каларӗ. Ӑна пур енлӗн тишкерсе мӗнпур асӑрхаттарӑва та шута илнӗ. Апла пулин те ыйтусем ҫуралассине ӑнланса хӑй пурне те тӗплӗ хурав пама хатӗррине каларӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, республика бюджечӗн прогнозпа палӑртнӑ 2013 ҫулхи пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 29 миллиард та 928 миллион тенкӗ пулмалла. Тӑкаксен калӑпӑшӗ 31 миллиарда яхӑн. Дефицит пӗр миллиард ытла. Бюджетри укҫа-тенкӗпе халӑха социаллӑ пулӑшу пама, общество инфратытӑмне аталантарма тата экономика ӳсӗмне хывма палӑртнӑ. Сӑмах май, бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи ҫитес ҫул 5% ӳсӗ. Ҫурт-йӗр тума 2 миллиард ытла. Сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме ҫавӑн чухлех. Ҫул-йӗр фондне пуянлатма 426 миллион. Агропромышленноҫ комплексне аталантарма 600 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. 2014 тата 2015 ҫулсем инҫе пулнӑ май ку тапхӑр валли палӑртнӑ кӑтартусем ҫинче тӗплӗн чарӑнса тӑрас темерӗҫ. Патшалӑх парӑмӗ пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Ҫитес ҫул вӗҫленнӗ тӗле ӑна 10 миллиард та 19 миллион тенкӗ хӑварма пӑхнӑ. Парӑма ҫине тӑрсах чакарма палӑртнине пӗлтерчӗ финанс министрӗ. Ҫапла вара 2014-15 ҫулсенче тытса пыракан политика Чӑваш Ен патшалӑх парӑмне 52% таран чакарасси патне илсе ҫитермелле. Михаил Ноздряков ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджетпа кӗскен паллаштарма тӑрӑшрӗ пулин те регламентра палӑртнӑ 30 минутран иртсе кайрӗ. Кун пек сахалрах ыйту пуласса шанчӗ-тӗр вӑл. Асӑрхаттарусемпе сӗнӳсем вара сахал мар пулчӗҫ. Чылай депутат хӑй ӑнланман саманта ку е вӑл цифра мӗншӗн апла пулнине уҫӑмлатма ыйтрӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, «Справедливая Россия» фракци членӗ Владимир Михайлов Ҫӗнӗ Шупашкарти шыв тасатакан сооружение тӗпрен юсама кӑҫал 335 миллион тенкӗ, ҫитес ҫул тата ытларах тӑкаклама палӑртнипе килӗшесшӗн пулмарӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран сахал мар укҫа уйӑрнине, апла пулин те хулара халӗ те ырӑ мар шӑршӑ тӑнине пӗлтерчӗ. Михаил Ноздряков ыйтӑва строительство министерствине памаллине каларӗ. Ку енчен вара хуравлакан тупӑнмарӗ. Анатолий Князев докладра хӑмла отраслӗ пирки пӗрре те асӑнманшӑн кӑмӑлсӑр пулчӗ. Хӑмла туса илекенсене пулӑшма мӗн чухлӗ укҫа уйӑрма палӑртнипе кӑсӑкланчӗ. Анчах татӑклӑ хурав илтеймерӗ. Хӑмла туса илесси пирӗн республикӑшӑн вӑл чӑнах та ӗнтӗ наци тивӗҫӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Темӗн ӗнтӗ пулсассӑн та хамӑрӑн герба ҫав хӑмлана кӗртнӗ пулсассӑн пирӗн уншӑн тӑрӑшмалла. Анчах та паян илсе кӑтартнӑ цифрӑсемпе нимле те ҫырлахма май ҫук. Мӗншӗн тесессӗн вот эпир пӗр вӑтӑр-хӗрӗх ҫул каялла таврӑнсассӑн пирӗн республикӑра Россия Федерацийӗн 80% хӑмла туса илни пирӗн республикӑра. Анчах та мӗнле туса илни ӑна? Пирӗн ҫынсем ӗҫчен вӗт, ӗҫленӗ, тӑрӑшнӑ. Тепӗр вырӑнсенче ҫав ӗҫе тума пӑрахрӗҫ. Ну, паян, если тӳрремӗн калас пулсассӑн, эпир халь алпа туса, алпа ӗҫлесе машина, ҫӗнӗ техника илсе ҫак производствӑна хӑмла туса илесре кӗртмесен пысӑк ҫитӗнӳсемех тӑвасса кӗтме питӗ йывӑр. Халӑх итлевне хутшӑнакансем тӗрлӗ ыйту ҫӗклерӗҫ. Кашни сӗнӗве шута илме шантарчӗҫ канашлӑва йӗркелекенсем. Пӗтӗмлетӳ вара ноябрӗн 15-мӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пулӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев. Ноябрӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа 9-мӗшӗччен Шупашкарта «Лайӑх пурнӑҫ валли лайӑх опыт» форум пырать. Вӑл ылмашӑнса ҫулсерен Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнче иртет. Кӑҫал Чӑваш Ен тӗп хули форума 8-мӗш хут кӗтсе илчӗ. Шупашкар хулине 16 регионтан 70 ытла делегат килсе ҫитнӗ. Пӗрремӗш кунах форум витӗмӗпе Раҫҫей шайӗнче тата республикӑсемпе облаҫсенче иртнӗ ӑмӑртусенче ҫӗнтернисене парнесемпе чысларӗҫ. Кӑҫал пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ предприятисене пахалӑх паллипе наградӑларӗҫ. 2012 ҫул пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх телейлисен йышне Чӑваш Енри 5 предприяти кӗнӗ. Ятарлӑ паллӑсене пӗр ҫул сиктермесӗр ӗҫ пахалӑхне ӳстерекенсене кӑна параҫҫӗ. Ытти регионпа танлаштарсассӑн Чӑваш Енре ҫӗнӗ самана палӑрӑмӗсем хӑвӑрт вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫаплара ҫирӗплетеҫҫӗ экспертсем. Инноваци технологийӗсем пур отрасле те хӑюллӑн кӗреҫҫӗ. Промышленноҫ, энергетика, ҫул хуҫалӑхӗ тата ытти ҫӗре те. Республикӑн пахалӑх енӗпе тумалли пысӑк ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин анлӑ лару ирттерчӗ. Унта сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри предприятисене Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацийӗн ҫӗнӗ йӗркисемпе ӗҫлемешкӗн хӑнӑхтарасси. Паллах, малашлӑхра ҫӗнӗлӗхсемпе усӑ куракан предприятисем ҫеҫ йӗркеллӗ аталанма пултарӗҫ. 3 кун тӗрлӗ предприятипе аслӑ вӗренӳ заведенийӗсем ятарлӑ ларусемпе ҫавра сӗтелсене хутшӑнса пӗр-пӗрин опычӗпе паллашӗҫ. Правительствӑра ӗҫлекенсемпе аслӑ шкулсен профессорӗсем вара форума хутшӑнакансене нанотехнологисемпе ытти ҫӗнӗлӗхпе паллаштарӗҫ. Ҫакна та палӑртма кӑмӑллӑ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Ен Роснанопа пӗрле инноваци шкулӗсем йӗркелесси ҫинчен килӗшӳ тумалла. Ҫак йӗркепе хальхи вӑхӑтра Шупашкарти 2-мӗш лицейра ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ иккен. Пысӑк форум ҫамрӑксен ӑслӑлӑх вӑйӗсемпе вӗҫленӗ. Студентсемпе шкул ачисен хушшинче пахалӑх ыйтӑвӗсене ӑнкаракан чи тавҫӑруллӑ ҫамрӑксене суйласа илӗҫ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Чулхула облаҫӗн вице-губернаторӗпе Дмитрий Сватковскойпа тӗл пулу ирттерчӗ. Кӳршӗсен официаллӑ делегацийӗ Чӑваш Ене пахалӑх кунне халалланӑ форума хутшӑнма килнӗ. Шупашкар питӗ таса та илемлӗ хула. Кӗрхи пӗретле ир те вӑл ҫутӑ курӑнать, тет Дмитрий Сватковской. Анчах хӑтлӑх ыйтӑвӗ кун йӗркинче паян чи пӗлтерӗшли мар. Иван Моторин малашне республикӑна инвестицисем хывас енӗпе Чулхула облаҫӗн паха опычӗпе усӑ курасшӑн. Вице-губернатор шучӗпе инвесторсем хӑйсен татӑклӑ сӑмахне каличчен инфратытӑм тӑрӑмне, ҫӗр лаптӑкӗсене уйӑрттарас ыйтӑва, технопарк аталанӑвӗн шайне, профессионал кадрсем пуррипе ҫуккине шута илеҫҫӗ. Ҫав хушӑрах 2012 ҫулӑн пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх республикӑн тӗп капиталне 40 миллиард тенкӗ инвестици хывни ҫинчен пӗлтерет Чӑвашстат. 14 миллиард тенкӗ ҫурт-йӗре ҫӗнетме, пысӑклатма тата ҫӗнӗрен ҫӗклеме кайнӑ. 12 миллиард ытла ятарлӑ техника тата машинӑсем туянма саланнӑ. Предприятисен 85 проценчӗ инвестицие харпӑр хӑй шутӗнчен хывнӑ. Кредит тата кивҫен укҫа-тенкӗ илмелли мелсемпе 18 процента яхӑн пӗрлешӳ усӑ курнӑ. Ятарлӑ инвестици фончӗсенчен 5 проценчӗ пулӑшу илнӗ. Предприятисен 2 проценчӗ патшалӑх бюджетне йышӑннӑ. Чӑваш тӗнчине апаш культурине Никита Бичурин ӑсчаха парнеленӗ Шупашкар районӗ ӗнер хӑйӗн 85 ҫулхи юбилейне тӗп хулари оперӑпа балет театрӗнче чаплӑн уявларӗ. Театр фойинче Шупашкар районӗн кун-ҫулне пур енӗн уҫса паракан ятарлӑ курав йӗркеленӗ. Кунта культура, социаллӑ экономика пурнӑҫӗн аталанӑвӗн ҫитӗнӗвӗсем сӑнланнӑ. Районти ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен стенчӗсем те пуян. Унта юлашки ҫулсенче производствӑра еплерех ӳсӗмсем пулни яр уҫҫӑн курӑнать. Алӑ ӑстисем те хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе илӗртсех тӑраҫҫӗ. Ҫак эрешлӗ капӑрлӑхсем тӑрӑх Кӳкеҫпе Ишлей тӑрӑхӗсенчи питӗ ӗҫчен те тарават халӑха сӑнлама пулать. Сумлӑ уява район пуҫлӑхӗ Вячеслав Вячеслав Рафиновпа район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров уҫрӗҫ. Ентешӗсене Шупашкар районӗ йӗркеленӗренпе 85 ҫул тултарнӑ ятпа ӑш пиллӗн саламларӗҫ. Шупашкар районӗ вӑхӑтпа тан утса пырать. Республикӑри ытти районсемшӗн нумай енӗпе ырӑ тӗслӗх пулса тӑрать. Промышленноҫ предприятийӗсемпе тӗрлӗ пӗрлешӳсем продукци туса илессине ӳстерсех пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи ҫитӗнӳсем те курӑмлӑ, терӗ Вячеслав Рафинов. Альдеевский агрофирма, Чӑваш бройлерӗ, Ишлейри пысӑк вӑйлӑ аппаратура завочӗ, Чаканарти мамӑк фабрики тата ытти нумай предприяти паян республика хӑватне ӳстерет. Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Александр Иванов Шупашкар районӗ республикӑпа пӗрле малалла мӑнаҫлӑ утнине кӑмӑллӑн палӑртрӗ. Унсӑр пуҫне вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ентешӗсен ячӗпе каланӑ салам сӑмахӗсене вуласа пачӗ. Михаил Игнатьев указӗпе килӗшӳллӗн районти чи пултаруллӑ та хастар ӗҫченсем хисеп ячӗсене тивӗҫ пулчӗҫ. Вӗсен хушшинче Шупашкар таврашӗнчи паллӑ хурт-хӑмӑр ӑсти Христофор Макаров. Хӑйне Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята парасса кӗтмен пулсан та вӑл питӗ хӗпӗртенӗ. Ну, конечно, аван. Пирӗн ҫемьепе нумай ҫул ӗҫе тав тунӑшӑн чӑнах та питӗ савӑнтӑмӑр. Эп ҫавна каласшӑн, вӑл кӑна ҫакӑнпа усӑ курсан ҫемье ӑшшине тытса пыракан манпа пӗрле пӗрле ӗҫлекен мӑшӑра тата виҫӗ хӗрме Анжела, Татьяна, Надьӑна тав тӑвас килет. Ну, хам енчен, конечно, эпӗ ӗнтӗ шанса панӑ яланах пурнӑҫлас кӑмӑл пур. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ хисеплӗ ята «Смак Агро» пӗрлешӗвӗнче ӗҫлекен тракторист Олег Элендеев тивӗҫ пулчӗ. Ачалӑхӗ Тутарстанра иртнӗ пулсан та унӑн юратнӑ ҫӗрӗ Шупашкар районӗ. Питӗ пысӑк тав ӗнтӗ руководительсене ҫав награду панӑшӑн. Награды не кура тата пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвас тӗллевсем пур ӗнтӗ. Шупашкар районӗ килӗшет ҫыннисемпе, кӑмӑллӑ ҫынсем, хитре район. Ырлӑх-сывлӑх, телей тата ҫавӑн пекех тоже ҫитӗнӳсем тата пысӑк ҫитӗнӳсем ҫитерччӗ. Паянхи уявра нумай ҫын хисеп хучӗсемпе хаклӑ парнесене тивӗҫрӗ. Вӗсем тунӑ ҫитӗнӳсем ҫинче чарӑнасшӑн мар. Малашне те Шупашкар районӗн хӑватне ӳстермешкӗн ырми-канми тӑрӑшас кӑмӑллӑ пулнипе палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов. 2015 ҫулта Шупашкарта ирттерме палӑртнӑ Европӑн ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗ сумлӑ та хӑватлӑ спорт уявӗ пуласса шантараҫҫӗ унӑн йӗркелӳҫисем. Унта хутшӑнакан спортсменсемпе тренерсен шучӗ ҫеҫ 2000-рен кая мар пулмалла. Мероприятие ҫутатма вара ют ҫӗршывсенчен 500-е яхӑн журналист, 50 телекурав килӗ. Чӑваш Ен ӑмӑртӑва еплерех хатӗрленесси ҫинчен ятарлӑ пресс-конференцире сӳтсе яврӗҫ. Ҫӑмӑл атлетика чемпионатне йӗркеллӗ хатӗрленсе ирттерме вӑхӑт пур-ха, умра икӗ ҫул ҫурӑ. Сумлӑ ӑмӑртусене Чӑваш Енре ирттермешкӗн ирӗк ҫӗнсе илессишӗн сахал мар тар юхтарма тивнӗ. Тӑрӑшни вара, халӗ пурте пӗлеҫҫӗ, сая кайман. Тупӑшӑва малтанласа 10 ҫӗршыв хутшӑннӑ. Финалра вара виҫӗ хула ҫеҫ юлнӑ. Чӑвашсене ҫӑмӑл килмен. Пирӗн официаллӑ делегаци палӑртнӑ тӑрӑх, хӑйсене вӗсем йывӑр экзаменри пекех туйнӑ. Сехет ытла вӗсем тӗрлӗ ыйтӑва хуравлама тивнӗ. Чемпионат сумми пысӑкран конкуренци те питӗ вӑйлӑ пулнӑ. Пирӗнпе пӗрле Чехи тата Германи кӗрешӗве тухнӑ. Паллах, вӗсем инфраструктура енӗпе пирӗнтен чылай малта. Ҫав ҫӗршывсенчи Острава, Брауншвейг хулисене спортсменсене ҫитме хӑвӑртрах та меллӗрех паллах. Ҫапах комисси членӗсене инҫе ҫул хӑратман. Шупашкар хулишӗн пурте пӗр сасӑллӑ пулнӑ. Чӑваш Ене Европӑри чи вӑйлӑ 12 команда килмелле. Паллах, вӗсемпе пӗрле куракансем те чылайӑн пулӗҫ. Ҫавӑнпа Шупашкарӑн хула инфраструктурине ҫӗнетме тивет. Чи малтан спорт министерствинчен инвестици килессе шанаҫҫӗ чиновниксем. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх, икӗ ҫул хушшинче Олимпийский стадиона йӗркене кӗртмелле, залив ҫумӗнчи хӑна ҫуртне туса пӗтермелле. Транспорт таврашӗнчен спортсменсене кансӗр пулма пултарать. Е малтан Мускава самолетпа, кайран кунта пуйӑспа е автобуспа ҫитмелле пулӗ. Тен, Шупашкар аэропорчӗн ятарлӑ тӳрӗ авиарейссем уҫма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Алексей Иванов, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.